Sí, buenas noches. Por favor, para que nos colabore ahí, hermano, porque vea, llevamos 6 días tratando de mitigar los incendios y esto aquí cualquier momento se prende. Toca hacer dos palos, bajemos lo mejor ahí a la carretera. 59, una camioneta de carbón, avance, botón mayor, ¿anotaron algo? Listo. Si ven una situación de estas, por favor denuncien o llamen a las autoridades competentes para tomar acción. De esta forma, nuestros soldados, nuestro Ejército Nacional sigue comprometido en la protección del medio ambiente.